Oke, selamat pagi dari Kampung Keren. Kita di Rembon, Tana Toraja. Suasana pagi di Kecamatan Rembon, Tana Toraja, pemirsa. Kita posisi saat ini di Kokkang, memasuki hari penerimaan tamu atau katongkonan. Prosesi adat Rambu Solo' almarhum Bapak Yohanes Sareong atau Kakek Nike di Kokkang Rembon, Kabupaten Tana Toraja ini, pemirsa. Kita spill-spill dulu alamnya Rembon ini, luar biasa indah, sejuk, cuaca cerah. Hari ini semoga cuaca bersahabat sampai semua rangkaian kegiatan upacara adat Rambu Solo' almarhum Bapak Yohanes Sareong atau Kakek Nike di Tongkonan, di Kokkang ini, di dekat pelabuhan Kokkang. Tuh, saat ini juga sementara pemotongan kerbau dan tradisi ma'badung ini sedang berlangsung untuk menyambut tamu atau pelayat hari ini, hari penerimaan tamu. Ma'badung. Sementara pemotongan kerbau di sana sudah dua ekor tumbang. Namun mohon maaf, kita tidak bisa mendekat ke sana karena di sana banyak darah, jadi kita ambil agak jauh saja untuk menghindar pelanggaran. Sementara juga persiapan untuk kegiatan ma'lalan ada' ini nanti di Balakayan. Sudah sementara dikumpulkan daging ini untuk kegiatan ma'lalan ada'. Weh, babi. Sopian Salex, di mana ini, bosku? Di Rembon ini, bosku, di Kokkang. Salpinus Alex, selamat pagi, selamat bergabung. Mapaccing. Iyo, diinformasikan lako kita mintu' taruk bulaan, ba'tu nini' kandaure, iatu mai salu rara salu buku, ke denmi jong lu pos depan bisa mo mibaa karcisna mai to, ia duka te kamu keluarga, iatu mai tamummi da' mipatama bangi lan tama dolo, ko ma'rombonganni saba' susi mo to, kumua ko bendan te karu'ga ampu lembang, tu nanna te mai lan tama dipamatua induk. Kasih masuk suara. Iyo, dikua iatu bai Petuaran, kutolepi iatu bai Petuaran, iatu la misipakaran, papana Gita ba'tu Usu. Iyo, dipamasiang sambu, tama te rante kalua', dipama'baluangan, tama te kulla' to marassan. Iyo, dikua iatu salu rara salu buku la umpasakka kalena dio mai Bamba Torambang. Iamotu katongkonanna Bapa'na Eri, lo' mai Pa'tengko, katongkonanna Bapa Andi, dio mai Ta'do Rembon, katongkonanna nene'na Iga Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna Doktorandus S. Tandireru, da mai Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Bernard Talebong, dio mai Makassar, katongkonanna Pinja Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna Pinja Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna nene'na Chloe Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna nene'na Chloe Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna nene'na Nanian Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna nene'na Nanian Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Riksman Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Bapa Riksman Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Bapa'na Chloe Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Bapa'na Chloe Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Bapa Nanian Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Kerin Talebong, dio mai Jakarta, katongkonanna Marcel Geraldo Talebong, dio mai Bandung, katongkonanna Bernard Talebong, dio mai Kendari, katongkonanna Bapa'na Eki Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Bapa'na Yoas Talebong, dio mai Pania, Papua, katongkonanna Bapa'na Yos Talebong, dio mai Pania, Papua, katongkonanna Sela Sili Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Nanian Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Gista Marayo Talebong, dio mai Puncak Jaya, katongkonanna Apeladi Talebong, da mai Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Quinsa, da mai Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Rande, da mai Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Desia Tandirerong Damai Ulusalu, katongkonanna Dirga Talebong Damai Ulusalu, katongkonanna Agung Wijaya Tandirerong, SH Pattan Ulusalu, katongkonanna Bapa'na Dika Tandirerong Damai Ulusalu, katongkonanna Mamana Dewi Pattan Pasang Ulusalu, katongkonanna Katongkonanna Bapa'na Persi, domai Samarinda, katongkonanna Mamana Daniel, domai Kinali, katongkonanna Mamana Nensi, domai Tado, katongkonanna Nene'na Anti, domai Simbuang, katongkonanna Nene'na Anten dan Indo' Mielo, domai Simbuang, katongkonanna Bapa'na Martin, domai Tado Rembon, katongkonanna Bapa'na Martin, domai Tado Rembon, katongkonanna Bapa'na Nensi, domai Tado, katongkonanna keluarga almarhum Indo' Tina, domai Maulu, katongkonanna Nene' Apsia, domai Ulusalu, katongkonanna Apsia Talebong, inde Rembon, katongkonanna Bapa'na Impa, domai Simbuang, katongkonanna Mama Welsi, domai Sorowako, katongkonanna Mama Anesa, domai Kalimantan, katongkonanna Papa Angel, ba'tu Mamana Ari, domai Kalimantan, katongkonanna Papa Magas, lamai Lono Makale, katongkonanna Daud Bandung, kutolepi katongkonanna Daud Ba'du, Pollo Tondo, Palesang, katongkonanna Heni, Dandi Lolo, lamai Makale, katongkonanna Wandi Sito Andi Lolo, lamai Makale, katongkonanna Mamana Amsal, mai Kombong Supa, katongkonanna Mamana Amsal, Kombong Supa, katongkonanna Mamana Amsal, lamai Kombong Supa, katongkonanna Mamana Galang, domai Sangatta, katongkonanna Marsianti Ripi, domai Jakarta, katongkonanna Bapa'na Chelsea, domai Samarinda, katongkonanna Nene'na Mendila, domai Siki, katongkonanna Nene'na Mendila, domai Siki, katongkonanna Pendeta Frans Ganti Lipi, domai Botang Makale, katongkonanna Pendeta Frans Ganti Lipi, domai Botang Makale, katongkonanna Luciana Padolo ba'tu Mamana Jaka, domai Kalimantan Utara, katongkonanna Erna Maya ba'tu Mamana Kris, domai Sentani Jayapura, katongkonanna Mamana Seli, domai Kaladun Kaparan, katongkonanna Nene' Ari, domai Rea Tulak Langi', katongkonanna Ambe' Nopa, domai Rea Tulak Langi', katongkonanna Ambe' Nona, domai Rea Tulak Langi', katongkonanna keluarga almarhum Nene' Papa, domai Tamparan Utara, katongkonanna Bapa'na Selpi, domai Buri, katongkonanna keluarga Anak Iso, domai Buri, katongkonanna Nene' Nisa, domai Mukku Menduruk, katongkonan kamaritinanna ba'tu pa'panandana Christian Kombong Pila ba'tu Bapa'na Lio, domai Mukku Menduruk, katongkonanna Pajar Putra, domai Pania Papua, katongkonanna Nene'na Lola, domai Rea, katongkonanna Bapa'na Kei, domai Simbuang Rembon, katongkonanna Bapa'na Jeng, domai Simbuang Rembon, katongkonanna Bapa'na Jeng, domai Simbuang Banga, katongkonan kamaritinanna Bapa'na Kia, domai Nabire Papua, katongkonan kamaritinanna Bapa'na Jansen, domai Nabire Papua, katongkonan kamaritinanna Peri Retta, domai Nabire Papua, katongkonanna Bapa'na Malpin, domai Durian Talio. Yo, ia nasang moto tu salu rara salu buku, tu la umpasakka kalena, la tiumba tama te lu bamba to rammang, la tongkon to mainduk, tama te kulla' to marassan. Den double, Pak. Oh, na tabang pa sadia jong mai. Saya kena. Ya, iatu mempandunna lako to balu, iatu la misipagadan papa macaca ba'tu kareba. Yo, na iatu tu'tunna metua, usu' ba'tu papa'na kita. Atur dulu barisan. Oke, baik. Bikin rapi. Iya, dikua pasambyangkaran itu rombongan mangka di terutama ina di dalam tamparanna. Lako kita keluarga ta sangkasadiamo, unnala katanan tamaderang te kalua', kasi malik, demai tarung to siosso', daenang demai to satuan kamu. Lantang karampuan. Hei, mane kulla' sulona padang, mane tikilla ampang mulaanna papanan. Rampo tontonni inde bantara rante kalua' atu maya-maya. Pa'tendengna selleng sirendeng. Tang taissan rika lako tae' kata telelei. Tiumba bantara nagana ulunna salu kalua' dollo olo pilulan. Inde kayang diarru tarapang di mata bintang. Siballo barana atama telu rante dipasingatinti tandu. Apa inang senga' ete mai pantarana ana rante kalua' inang lain te mai pangaloloanna tandu. Tommi mellao bambami, tommi losson suludammi tirang darang dabatu milesa kumarissing gallang-gallang misalende. Sisonda to lamban pantaranna to tiumba damai padang di Ulusalu. Ke taissan rika padang di Ulusalu tae' kata pelelei tondok. To disali sangka' daenan to ditande bisara digente' tondokna Ne' Tandirerung disalu rundun daenanna to ma'tendeng to misa' pangngimpi. Siballo barana' to tiumba dio mai padang di Ta'do tondok to ditimba purana padang di Ta'do tondok to disio lumpa-lumpana ke bendanni ada'na rante kalua' ke tunannangi sangka'na tandung. To tiumba padang di Simbuang makalima padang di Rembon tang sobatakan. Ilan te padang tuo balo' tondok malliku-liku bambana tondok tasiki pollo banuanna. To tiumba dio mai padang di Tapparan ummamma'i tongkonan layuk umpetindoi pa'paelean. Tondok to disali sangka', tondok to ditande bisara. To tiumba lan mai tallu lembangna lili'na padang di Makale tondok. To diborong-boronganni tondok, to ditandung-tandunganni digente' pa'tendengna amba' bunga. Disalu rundun tondok to narinding doke makalima to nasali sangka'. Olo tibulan pantaranakna to tiumba lao mai padang di Palesan pantaranakna komi tongkonanna nene'. Pangaloloanna komi isungan to dipomatua indo' to dipobalu kalorungan ilan lili'na padang di Pollo Tondok. Ilan lili'na banua nene' ia dedekanna padang di Palesan ia turiangna padang digente' padang di Pollo Tondok, tondok to ditundang mali', tondok to ditalantang parayang. Siballo barana' to tiumba dio mai padang di Mambela makalima padang di Samarinda, makalima padang di Paniai turiangna padang di Jayapura. Nakua randanni pudukku mambela to tondok to yang langka banuanni apa tang mammakomi dio to rantean tuyu. Tang metindokomi dio to ballaran nampa belanna natundan mali'komi lako ba'bana tondok naruyangkomi lako belean buran. Mitiumba tama telu rante kalua' dolo pimulaan tama berandu. La tengka datu batingku la tinepa karaengku tama te garogga ampu lembang. Tama te lantang dipamatua indu' kumua ullannikomi garuga'na padang di Rembon makalima lan te lantang dipamatua indu'. Dio pellu ballaran nampa digente' te dio padali' menai rampo tongkon la sipakatana ta'ra kinde taro pulaanna. Inde dao anak lalong turun tabanna penaanna ditedong-tedong boko'na disura' penggirikanna to dipopengulu salu dipopenta'du rekke. Ulunna salu kalua' ia to arrena allo ia. To dandang paleleanna pa'panaungan digente' pantaranakna padang di Rea pangaloloanna padang tuo balo'. La susi sauranna, la tenno karentena, tama tondon to batangmi kumua. Pabinting tali sai kurang pinde kambutu lola'mi digente'. Inde pantaranak disalu rundun, inde pa'pananda te dio to rantean tuyu, belanna la tiumba. Inde ana' ditampa ara', ana' ditampa gaya polo kaindi ile to maramittu taro bulaanna. Inde dao lalo mintu' inni kanda kurena, inde dao to wantawanna penaanna la rampo makasa-kasa rangkana. La turun situnggang tua passaririanna apa kupadoro-doro toangan memmani. Sorongan sepu tadoan tole tangong pemarangna mani rantean tuyu tangong kilalai mani ballaran nampa. La susi atu naturiangna kumua ina to manarang nene' to dio ballaran nampa pande to dipomatua indu' to dio rantean tuyu kumarassan diborong-boronganni nene' to ditandung-tandunganni. Tabe', kasi saudara lampan kamu pantara siman. ta sikarinde kamu pangaloloanna inde padang tuo balo, inde padang sampa garaga. Puji Tuhan, Ambe' tetap sehat. Antar to ma'papangan. Oh iya. To ma'papangan, to ma'papangan. Oke, baik. Mantap liu pa Ambe' Megora. Ya, informasi. Bapak Oni. Pak Jois, laporan dulu, Pak Tolo, dapur umum. Rombongan kloter pertama sementara menerima sambutan dari keluarga, disebut dengan ma'papangan atau ma'patole'. Jadi ini memberi rokok dan sirih kepada tamu-tamu yang datang di Lantang Karampuan. Ini rombongan kloter pertama. Apa disangan, Indo'? Ma'pa apa? Ma'papangan. Ma'papangan. Iya. Apa to ini apa? Oh, massorong leko'. Iya. Ma'paleko'. Nah, ma'paleko'. Oh, tandia ma'paleko' le. Massorong pangan atau ma'paleko'? Iyo. Leko' bolu kan? Oh, leko' le bolu. Iyo, sirih. Ya, jadi ada beberapa rokok, ada sirih. Ada live FB kah? Hah? Ada live FB. Ini live FB, Bi. Apa namanya? MMTV. Rupanya ini bunda ini belum follow MMTV ini. Oh, yang live-nya ini. Nah, coba ya. Nah, dia langsung nonton dirinya nih dia. Oh, ini, oh, belum. Oh, WA ini, Bu. Di Facebook, Bu. Mana Facebooknya ya? Kemarin di Lama ki, anu kan, carikan dulu Indo', ya. Keluar main. Ah, nanti orang di depan, maratung bapak kepenganan di depan, toh. Ya. Dari atas ya? Kita geser-geser lagi. Caca geser ya. Sudah. Mau apa tuh, Pia? Tabe' lako kita mintu' sola nasang. Marassan te tomatoatta sia siulu'ta marinti. Meta'da tulungkan dari panitia te lako mintu' kita to rampo tongkon, la ma'tete rara buku, la ma'tete basse situka', basse passangmanean. Moi na denmo dulu lattan, sia nalambi' attunna dibasa rombongatta, meta'da tulungkan tatama lattan karampoan. Meta'da tulungkanni dari panitia tatama lattan karampoan. Saba' kipasadia te lattan karampoan kua la tenai siangka' sia sitarante. Iya. Jadi kusanga ia to tu kiparampo dio mai panitia kumua moi na denmo nala inan, apa ianna dilambi' rombongatta dipokada meta'da tulungkan tatama lattan karampoan. Namatokko kao'koratta sitammu mintu' rapu tallang. Kurre sumanga'. Sampai ujung, sampai ujung. Kenapa nak di situ? Oh, nanti dia masih mau naik lagi, nanti cantiknya. Adakah? Apa melihat ke bawah ini? Wah, babi. Babi, ya. Ada babi di bawah. Itu orangnya. Perkopian sementara dikelola ini, guys. karana'mi lako te pakarai kurokko te kambutu lolanni kamu mintu' angga mairi'. Lalu, Bang. Ada. Aku betul dulu. Aku boleh tamat tempo. Madika, madika deh. Katongkonan kamarintinanna nene'na Iga Talebo', Damai Ulusalu. Rampo tongkon komi unnula' pori sarrinding tu'dun maya-maya komi umpelalukunni dandan palelean. Situndan pamali' dao te kuli'na padang purun umpakoroki lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Doktorandus G.S. Tandilelo, ba'tu nene'na Paska, tiumba Damai Battang Ulusalu. Tommi mellao bangranni, tommi losson sulunganni, paillo-illo dadimmi, pasuruan garagammi, parrang tandung baliammi. Belanna inang ara'na nene'mi kanan tuan kodolomi tontongmi dole ulangna nene'mi kalapanna parayanna. Rukun paroroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Bernard, tiumba. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Bernard Talebo'. Tiumba padang di Makassar. Situndan pamali' dao te kuli'na padang sipabinting tali sai kurang suku kamorosi lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Pince Talebo'. Tiumba padang di Ulusalu. Situndan tua angga mali'mi di dalam samparayanna suku kamorosi lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Pince Talebo'. Tiumba padang di Ulusalu. Situndan pamali' tamate rama suku kamorosi lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Nene'na Tulowi, Tiu Talebong, tiumba padang di Ulusalu. Dipakasalle unturengi, dipabinting tali sai kurang, tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Nene' Tulowi Talebong, tiumba padang di Ulusalu. Situndan tua angga to tongkon, tu'tun kamoroki, lako bapa'na Dike. Katongkonan kamarintinanna Nene' Tulowi Talebong, tiumba padang di Ulusalu, situndan pamali' dao te kuli'na padang, tu'tun kamoroki, lako Dantapura. Katongkonan kamarintinanna Nene' Nanian Talebong, tiumba padang di Ulusalu, sipakasalle rengnge'na lako to natampe to kalidatunna, tu'tun kamoroki, lako Tabalu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Nanian Talebong, tiumba padang di Matang Ulusalu. Malua kapa'tenni masinggung karananni situndan tua dao te kuli'na padang tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Riksman Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, sipakasalle rengnge'na tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Riksman Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, tu'tun kamoroki, lako bapa'na Dike. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Tulowi Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, situndan pamali' tu'tun kamoroki, lako bapa'na Dike. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Tulowi Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, situndan pamali' dao te kuli'na padang tu'tun kamoroki, lako bapa'na Dike. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Nanian Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, situndan pamali' sangalalami tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Kering Talebong, tiumba padang di Jakarta, situndan tua angga to tongkon, tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Marcel Geraldo Talebong, tiumba padang di Bandung, sipakasalle rengnge'na tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna Bernard Talebong, tiumba padang di Kendari, tongkula pada sengkel kepada lata pada-pada tolio padang di Luwu, tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinanna bapa'na Eki Talebong, tiumba padang di Puncak Jaya, situndan pamali' sangalalami tu'tun kamoroki, lako bapa'na Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Yonas Talebong, dipapagari Paniai Papua, ditunda tuo lako Rongkong, tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Yonas Talebong, dipapagari Paniai Papua, sipakasallaringan tunda Moroki lako Bapak Nadia. Katongkonan pamaritinanna Sela Sili Talebong, dipapagari Puncak Jaya, sipakasallaringan tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Nanian Talebong, dipapagari Puncak Jaya, ABCS. Katongkonan pamaritinanna Krista Malayo Talebong, dipapagari Puncak Jaya, sipakasallaringan tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Abelani Talebong, dipapagari Ulusalu, sipakasallaringan tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Wiksa, dipapagari Ulusalu, ditunda tumali sangalarami tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Narade, dipapagari Ulusalu, ditunda tuo angga tongkon dao te kuliah Bapak Sibabintin tali saiburan tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Nabi Sio Tandirerung, dipapagari Ulusalu, umpula mangko di parang tuo bala untina tualle ko di papangandangan nene, tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Dirga Talebong, dipapagari Ulusalu, situtun tumali angga tongkon tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Agung Wijaya Tandirerung Esa, dipapagari Battan Ulusalu. Umpula mangko di Battan Kuara, tongkina tualle ko di papangandangan nene, tangkaisang di papangandangan nene, tangkaisang di Ulusalu. Katongkonan pamaritinanna Bapak Nabi Katandirerung, dipapagari Ulusalu. Situtun tumali te mai pantaran, sisule benteng te mai pangoloan, dipapagari te kalua, tunda Moroki lako Bapak Ade. Katongkonan pamaritinanna Bapak Eri, dipapagari Patengko, tondok to di gorong-goronganni, tondok to di tandung-tandunganni, tunda Moroki lako Bapak Caca. Katongkonan pamaritinanna Bapak Andi, dipapagari Ta'do Rembon, sipakasallaringan sipabintin tali saikuran, tunda Moroki lako Bapak Caca. Katongkonan pamaritinanna Nene'na Andi, dipapagari Kaladung. Manggira kalaku bokana, terri kalaku mulelean, to memelo bambami, to meloson sulunammi. Situtun tumali ko di papananna, sitarana ko di papanaungan rampo tongkon tapate kulina para, tunda Moroki lako to balu. Katongkonan pamaritinanna Ye Papangallo, dipapagari Kaladung. Sipakasallaringanna to malua ba'teng, sipabintin tali saririnna to masindung karanganna, to memelo bambami, to meloson sulunammi. Paillo-illo darinna, pasuluang garaganna, parratannu balianna, tunda Moroki lako to balu. Katongkonan pamaritinanna Bapak Regea, dipapagari Kaladung, ditunda tumali angga to tongkon, dipakasallaringanna angga to tiumba, tunda Moroki lako to balu. Katongkonan pamaritinanna Mama Daniel, dipapagari Kinali, to dao tondok to malua ba'teng, to dao tondok to masindung karanganna, tunda Moroki lako Bapak Caca. Katongkonan pamaritinanna Mama Daniel, dipapagari Kinali, situtun tumali angga mali'mi, tunda Moroki lako Bapak Eka. Katongkonan pamaritinanna Mama Daniel, dipapagari Kinali, ditunda tumali angga to tongkon, tunda Moroki lako Bapak Pati. Katongkonan pamaritinanna Mama Daniel, dipapagari Kinali, sipakasalle angga to tongkon, tapate ba'ba, tunda Moroki lako Saleda. Katongkonan pamaritinanna keluarga almarhum Matius Ritu atau Nenek Topan, dipapagari Makale. Tondok to di borong-boronganni, tondok to di tandung-tandunganni, minai tiumba niai tongkon to mai tundao te kulina para, tunda Moroki lako Bapak Ike. Katongkonan pamaritinanna Ambe'na Rara, Andi Yolo, dipapagari Tongkonan Lonno, Awa Tiromanda. Manggira kalaku pokana para ditunda tumali, manggira kalaku ulelean para di Tiromanda. To lao tondok to malua ba'teng, to lao tondok to masindung karanganna, rampo tongkon sipakasallaringanna, tunda Moroki lako Bapakna Ade Talebong. Katongkonan pamaritinanna Bapakna Chelsea, dipapagari Samarinda, sipakasallaringanna tunda Moroki lako Saleda. Katongkonan pamaritinanna Bapakna Kin, dipapagari Simbuang Abangna, ditunda tumali sangalarami, tunda Moroki lako Bapakna Ade. Katongkonan kamarintinganna bapa'na Jeng, tiumba padang di Simbuang Rembon. Sipakasalle rengnge'na tu kaboro'ki lako bapa'na Tania. Katongkonan kamarintinganna nene'na Lola, tiumba padang di Rea. Sipakasalle rara'na rara makamban sipabingking buku tang la sipeaderan, tu'tun metua. Katongkonan kamarintinganna Pajar Putra, tiumba padang di Paniai Papua. Sipakasalle rengnge'na to mambela lalan digente' to toyang tondok tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Tania. Katongkonan kamarintinganna Christian Kombong Kila, ba'tu bapa'na Lio, tiumba padang di Mukku Menduru. To dao tondok to maluang ba'ting to dao tondok to masindung karanganna padang di Mukku rampo tongkon tarung bulaanna sola nini' kanda urena. Tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Tania. Katongkonan kamarintinganna Nene' Nisa, tiumba padang di Mukku Menduru, situndan to mali' angga to tongkon, tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Tania. Katongkonan kamarintinganna keluarga Anak Issong, tiumba padang di Buri, to daya tondok to titanan tallu, to daya tondok to sampa' to batu lalikan, tu'tun kaboro'ki lako mama'na Tania. Katongkonan kamarintinganna bapa'na Selpi, tiumba padang di Buri, to daya tondok to maluang ba'teng, to daya tondok to masindung karanganna, tu'tun kaboro'ki lako mama'na Tania. Katongkonan kamarintinganna keluarga almarhum Nene' Papa, tiumba padang di Tapparan Utara, tontong untoe kadadianna batu silandi bisara di seran tampanan bake anna mellaut itundan tua anna to tongkon, bellanna rara'na rara makamban, tu'tun metua. Katongkonan kamarintinganna Ambe' Nona, tiumba padang di Rea Tulung Langi', situndan to mali' angga to tongkon, tu'tun kaboro'ki lako Ambe' Reka. Katongkonan kamarintinganna Ambe' Nopa, tiumba padang di Rea Tulung Langi', sipakasalle rengnge'na te mai to tongkon tama te lu rante kalua', tu'tun kaboro'ki lako mama'na Herman. Katongkonan kamarintinganna Nene' Ari, tiumba padang di Rea Tulung Langi', rara'na rara makamban tama tondon to batangmi, tu'tun metua. Katongkonan kamarintinganna mama'na Seli, tiumba padang di Kaladun Tapparan, unnola bore sarinding, umpelalundunni dandan palelean, tu'tun kaboro'ki lako to balu. Katongkonan kamarintinganna Erna Maya, ba'tu mama'na Kris, tiumba padang di Sentani, Jayapura, situndan to mali' tondok to mambela, tu'tun kaboro'ki lako Martin Padolo. Katongkonan kamarintinganna Ambe' Biel, tiumba padang di Pitti, ditundan to mali' sangararami, tu'tun kaboro'ki lako anak almarhum Papa Kodo. Katongkonan kamarintinganna Luciana Padolo, ba'tu mama'na Jaka, tiumba padang di Kalimantan Utara, sipakasalle rengnge'na to tongkon, tu'tun kaboro'ki lako Martin Padolo. Katongkonan kamarintinganna Pendeta Frans Ganti Linting, tiumba padang di Potang Makale, to untaranakkomi pa'pananda'na Puang, to ullolloangkomi pa'panaunganna to tumampa rara'ta, tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Tania. Katongkonan kamarintinganna Nene'na Mendila, tiumba padang di Sikki, ditundan to mali' sangarara'mi dao te tongkonan kada, tu'tun kaboro'ki lako anak mama Kodo. Katongkonan kamarintinganna Nene'na Mendila, tiumba padang di Sikki, ditundan to mali' sangarara'mi, tu'tun kaboro'ki lako Indo' Mangallo. Katongkonan kamarintinganna bapa'na Chelsea, tiumba padang di Samarinda, ditundan to mali' sangarara'mi, tu'tun kaboro'ki lako Saleda. Katongkonan kamarintinganna Mersianti Riti, tiumba padang di Jakarta, ditundan to mali' dao te ba'bana kulla', tu'tun kaboro'ki lako Asri. Katongkonan kamarintinganna mama'na Galang, tiumba padang di Sangatta, ditundan to mali' sangarara'mi diko'bi to riti bulaan, tu'tun kaboro'ki lako Asri. Katongkonan kamarintinganna mama'na Amsal, tiumba padang di Kombong Supak, ditundan to mali' te mai pa'pananda diko'bi riti bulaan, te mai pa'panaungan, tu'tun kaboro'ki lako mama'na Ade. Katongkonan kamarintinganna mama'na Amsal, tiumba padang di Kombong Supak, ditundan tua angga to tongkon, tu'tun kaboro'ki lako mama'na Ikke. Katongkonan kamarintinganna mama'na Amsal, tiumba padang di Kombong Supak, ditundan to mali' angga to tongkon, tu'tun kaboro'ki lako to balu. Katongkonan kamarintinganna Wandi Sito Andi Lolo, tiumba padang di Makale, rampo tongkon pantaranakna tondok to diborong-boronganni, tondok to ditandung-tandunganni, lili'na padang di Makale, tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinganna Henny Andi Lolo, tiumba padang di Makale, situndan to mali' pantaranakna tallu lembangna, tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Ade. Katongkonan kamarintinganna Daud Ba'du, tiumba padang di Pollo, tondok Palesan, to lao tondok to maluang ba'tengna, to lao tondok to masindung karanganna, tu'tun kaboro'ki lako bapa'na Ade. Katongkonan kaparentinanna Bapak Manggas Tiumba, padang di Londo Makale, ditundan to maliang lako tongkon, tu kaboroki lako Bapakna Ade. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Angel, ba'tu Mamana Ari Tiumba, padang di Kalimantan, sipakasalle ringnge'na tondok to mambela, sipabintin tali saikuranna, tu kaboroki lako Mamana Kiki. Katongkonan kaparentinanna Mama Anesa Tiumba, padang di Kalimantan, ditundan to bali sangarara'mi, tu kaboroki lako Kiki sola adinna. Katongkonan kaparentinanna Mamana Wilsi Tiumba, padang di Sorowako. Tumpalambanan komi se'di tellu cappa gallang appa pada-pada. To dio padang di Lu'u, to dio padang di Ala, tu kaboroki lako Mamana Kiki. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Impa Tiumba, padang di Simbuang, ditundan to mali sangarara'mi, tu kaboroki lako Kiki sola adinna. Katongkonan kaparentinanna Apsia Talebong Tiumba, padang di Rembon, ditundan to mali angga to tongkon, diruyang angga to Tiumba, tu kaboroki lako Bapakna Ade. Katongkonan kaparentinanna Nene'na Apsia Tiumba, padang di Ulusalu, dipakasalle buttu ringnge'mi, dipabintin tali saikuran, tu kaboroki lako Bapakna Ade. Katongkonan kaparentinanna keluarga almarhum Indo' Pina Tiumba, padang di Maulu, situndan tua rara'na rara makamban tu metua. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Nensi Tiumba, padang di Tado, sipakasalle ringnge'na pantaranakna to Tiumba, pangaloloanna to tongkon, tu kaboroki lako Mamana Caca. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Martin Tiumba, padang di Tado Rembon, ditundan to mali te mai pantaranak diko'biri tibulaan te mai pangaloloanna padang tuo balo, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Martin Tiumba, padang di Tado Rembon, sipakasalle ringnge'na angga to Tiumba, sipabintin tali saririnna angga to tongkon, tu kaboroki lako Bapakna Caca. Katongkonan kaparentinanna Bapakna King Tiumba, padang di Simbuang Abangnga, to lao tondok to malua ba'te, to lao tondok to masindung karanganna rampo tongkon, situndan to mali, tu kaboroki lako Bapakna Caca. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Kia Tiumba, padang di Nabire Pakua, ditundan to mali sangarara'mi, dipakasalle ringnge'mi lao tikuli'na pada, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Jansen Tiumba, padang di Nabire Pakua, ditundan to mali angga to tongkon, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Katongkonan kaparentinanna Perinetta Tiumba, padang di Nabire Pakua, sipakasalle ringnge'na padang di Nabire, sipabintin tali saikuran padang di Pakua, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Katongkonan kaparentinanna Bapakna Malpin Tiumba, padang di Durian Talion, situndan tua angga pantarana lao tikuli'na padang, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Katongkonan kaparentinanna Nene' Atten ba'tu Indo' Miallo Tiumba, padang di Simbuang, ditundan to mali sangarara'mi, tu kaboroki lako Kiki sola adinna. Katongkonan kaparentinanna Nene' Anti Tiumba, padang di Simbuang, ditundan to mali sangarara'mi, tu kaboroki lako Kiki sola adinna. Katongkonan kaparentinanna Mamana Nensi Tiumba, padang di Tado, situndan tua angga to tongkon, tu kaboroki lako Bapakna Caca. Katongkonan kaparentinanna Pendeta Frans Gantiliti Tiumba, padang di Botang Makale, Tiumba pantaranakna padang di Botang, pangaloloanna padang di Makale, tontong urrodo tinting kada dianna batu silandi diulileang mabase bana dio mai to tumampa rara'ta, tu kaboroki lako Bapakna Tania. Sundun sambana pa'gantian makaraengni kamu pantaranakna Garuga Ampu Lembang, pangaloloanna lantang tau la'bi. Apa nakua randan dipudukki denpi mani tang masiang sambu, makambanpi mani tang mabase bana, rampo tongkon tama bombong bulaammi. Tu tummaya-maya tama suling pa'perangimmi, kikua kamu mintu' massola nasang, rampo tongkon komi inde te tongkonan kada. Tu tummaya-maya ki inde te pandung pa'ulelean talang umpasundun tang sundunna antara ke umpaupu tang upuna den upa tae kada senga'. Makalima kada tipaturan-turan, ke suleki to ongan banuanta, ke tibaliki te mai pa'gulinganta. La nakua randan dipudukna to berrapu tallang den upa dipaupa paraya la dipaupa ami tontong ora masake mairi. Ullolanggi padang dua balo umpelalu gundunni te mai buntu tipassare gayang sola lomo titundan tua. Mirampo malatto lako banuanna nene' mitu kummaya-maya lako salle are di mitu massola nasang. Tontong sipakatana ta'ala kando kula ambi sikamiti tali sai kula mini kata ule kula susimo. Kada nyata pabisuanti kata ule salu saluranna ule kata ule ambi nakoba. Tapasukki dari keros kata pauku bilangan pendaurana bilangan untarana puro migori-gori tamati. Uloloan to miti mai kalibubu tang sore-soreanna masakiarammi manariki penammi ulolangi ini rante kalua. Untaranaki inde randu to masea-sea tu nirunduan kada lagi ulla to baraksa. Inde malang sangka lante ulla tama beluang. Ini ini ma ulolo. Umparangi dirande ma'tallo pa'buka-buka, ori sarriking rampe kalua' umpelalu bintang kalasanna dandan paleo. Di mama, tama mio lagi sila buka mio. Liwa mi to natarru, yang penting ta natarru ko Palopo. Oh. Ya, la sese mo marendenna to kumua, pantarana kana garuda ampulemma ya to la menimpa tarru katongkonanta, mas kamu lagi mani ke buka batu, batu. Mula kona sore pangari, mula kona sore pangari, bintuna to batu, la menimpa tarru kini nanta. Tabe' lako kamu to maluang bate, siman lako kamu to kasinggung karangan.